Os ydych chi'n ddigon lwcus I fod mewn gwaith, mae'n bosib y rhai ohonoch chi yn gweithio mewn swyddfa debyg I hyn. Dyma swyddfa'r lle, a mae fe mewn stad diwydiannol yng Nghaernarfon. Yn swyddfa'r lle, mae rhaid I rannu un desg rhwng 8 o bobl, ond mae 14 ffôn yr un dyn ni. Jyst rhag ofn, fel bob swyddfa arall. I'r chwith fan hyn, mae dyn ni siop blinds. Ar y dde, mae dyn ni factory ready meals, a I fod yn deg, dim ond tua 4 diwrnod wythnos maen nhw'n drewi. Ond un peth cool, just rown y gornel fyna o'n nhw'n ffilmo 15. Ond erbyn nawr, mae'r lle'n cael ei ddefnyddio I storio ready meals. Not much. Ond ni gyd I clywed am y swyddfeydd anhygoel yma sydd gan gwmnïau fel Google, swyddfeydd sy'n llawn relaxation zones. Felly fi wedi dod I Llundain I fusnesau rownd 3 o swyddfeydd mwyaf cool y ddinas. Fi yn swyddfeydd Ticketmaster yn Llundain, a fi'n gerdded fewn I lle maen nhw'n cael cinio, reit, so'r canteen. A fan hyn, mae ledi'n gweithio fi, maen nhw'n dod os oes da nhw hangover, reit? So maen nhw'n gallu chillo mas fan hyn, yn neis ac yn gynnes ac yn glid. Ond maen nhw hefyd yn cael cyfarfodydd yma. Cornel fach games. Pool table. Beth ti'n galw hwn? Beth ti'n galw fe? Ping pong table. Dwchwch hwn, wal yn llawn tocynnau. Mae hwnna'n cool, mae rhywun wedi cymryd lot o amser I roi nhw gyd lan. Dwchwch, Spice Girls, cool. Michael Jackson. Fi wedi clywed pethau da am y stafell yma. Dyma fe, ynddo fe. Dyma'r sleid! Wi byth I bod yn dda iawn o pethau fel hyn, bod yn, wel, dyna I sgart lan, na fe. O! Oce. Dyna! O, fi'n ofan! Mae binci bo fi yn saff. Rian! O'n I wedi gofod dalu oll fel ar. O, helo! Nesa, es I am dro I swyddfeydd Innocent Drinks, a ges I ganiatad I gymryd ambell smoothie, a bod y cardiau gydwi, lenwes I mag i'r top. Helo! Peth cwla cyntaf fi wedi gweld yw banana phone. Person fwyaf enwog I ddod yma oedd Bill Clinton, yn amlwg mae bouncers da Bill Clinton, a oedd rhyw sŵn yn dod, a nhw fel, beth sy'n mynd mlaen fyna, achos os ti'n sefyll o dan y fel beeper, mae'n mynd off, a na be oedd na, oedd bouncers Bill Clinton yn cymryd selfies gyda'r banana phone. Come on, boys. Be sy'n neis fan hyn yw, chymod fel arfer mewn cwmnïau, mae ti'n llun ar y wal a ti'n really embarrassed o'r llun. Wel fan hyn, maen nhw wedi gwneud complete opposite. Maen nhw wedi rhoi lluniau babi pawb lan. Maen nhw hefyd wedi cymysgu'r CEOs a'r ymchwilwyr a popeth, so does dim hierarchy o gwbl. Maen nhw jyst yn pawb ar y wal. Pert, fi licio fe. A na fe, fi wedi ganol marc fan'na, eitha reit. A fan hyn, mae nefoedd y diodydd sydd ddim yn cael ei wneud y mwy. Yn olaf, es I swyddfa Camerama, cwmni marchnata annibynnol sy'n enwog am ei disco tunnel. Fan hyn, good works, chi'n meddwl falle ta rhywbeth I wneud da polisi gwaith, gweithio'n dda, ond yn fras beth yw hwn yw no wankers. Dyn nhw ddim moyn wankers I gweithio yma, so maen nhw'n cael pobl I seino I weid, sa'n mynd I fod yn wanker. Syniad da. Mae hwn yn eitha cool, tafarn fach yn lle hunan, o'r enw Two Fingers Inn, achos nath 6 dyn o'r cwmni greu cwrw o'r enw Aurelia a creu cwmni o'r enw Two Fingers ar gyfer cancer y gaill. A maen nhw'n gwerthu fe fan hyn ac yn Morrisons a llefydd fel. Cool. Ni nawr yn lle maen nhw'n galw neuadd y dre, reit? A maen nhw'n dod fan hyn am 8:30 bob bore dydd Llun I gael gwasanaeth ysgol, assembly maen nhw'n galw fe. A mae rhaid i'r bobl newydd sydd wedi ymuno weid stori embarrassing o wlad pawb, a mae tua 200 o bobl yn gweithio yma. Helo, fi yw Lisa, fi'n newydd I Camerama. Pan o'n I tua 17, fi'n cofio wneud rhech binci bo cyntaf fi. A so wrth I fi ddod lawr, o'n i'n cael yn ffingro mewn position bach eitha odd, wrth I fi lawr, dath lot o wynt mas ono fi, a o'n I mor embarrassed nes I ddim siarad da boyfriend fi ar y pryd am
tua 3 diwrnod. Neis i gwrdd â chi gyd.